Attention au marketing de bouffe pour animaux. Les producteurs avaient des problèmes avec les plumes. Ils ne savaient plus quoi faire avec les plumes. Ils ont trouvé une solution. Ils en font une petite poudre, puis ils en mettent 25 dans les sacs. Si votre chien est allergique au poulet, aux bouffes à base de poulet, c'est pas à cause du poulet, c'est les plumes. 25 de plumes, pas bon pour leur santé. On fait attention nous-mêmes à notre bouffe. Faites attention aussi à celle de votre animal. Je veux pas me mettre à dos les vétérinaires du Québec, mais faites attention. Ils ont une cote pour vendre leurs produits. C'est pas nécessairement le meilleur. Si vous voulez un chiot en bonne santé, qui a été nourri avec des produits de qualité, venez nous voir. Élevage-rottweiler-lanaudière.com